Herkese günaydınlar, hayırlı sabahlar. Ömercüz köyünden tüm dünyaya selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah cümleden herkese iyilikler, güzellikler versin Rabbim. Her işin başı sağlık. Sağlık, sıhhat versin, bol kazanç versin. Hayırlı evlatlar versin ya Rabbim. Ben de sabah erkenden şöyle dedim, bir yürüyüş yapayım dedim. Ne zamandır yapmamıştım. Hem şu yukarıki bahçeye bakacağım. Dikmişim diye şeyler. Ektiğim mısır fasulye. Hem ona bakayım dedim, hem gideyim geleyim diye öyle çıktım. Sabah sabah kuşlar cıvıl cıvıl mübarek. Nasıl güzel ötüyorlar. Aha da bir tane de burada salyangoz var. Bu da düşmüş yollara. Nereye gidiyorsun kuzu? Evi de sırtında. Böyle. Kuşlara tele konmuşlar. Yani tek tele konunca bir şey olmuyor demek ki. Öyle oturuyor orada. Şuradan mısır fasulye. Mısır görünüyor da fasulye de bitmiş mi bakayım bir.
ısırganlara bakın bir. Onlardan toplayacağım ben şimdi. Üzerlerinden çok tazeler. Tazecikler. Bugün hava sıcak, dün de sıcaktı. Bugün de sabahtan ısındı iyice, iyiden. Artık ısınmaya başladı.